ұмытылмас тәуелсіздіктің 30 жылында. Татулық пен тұрақтылықты, бейбітшілік пен келісім шежіресі мұрғымыз. Кең байтақ отанымызда көп ұлт пен ұлыстың адамдары жиналып, бірліктің арқасында мемлекет құрдық. Туымыз Біріккен Ұлттар Ұйымының қабырғасында желбіреді. Еліміздің әлемге сейілі байда бақуатты мемлекет болуына ассамблея зор үлес қосып келеді. Біздің бірлігімізді бүкіл дүние жырлайтын үйрететін жағдайға келдік. Бірлігіміз арқылы біз мемлекетімізді өркендетіп өсірдік. Ағайын аралық келіссөздер жүргізетін болды. Бізге сенетін болды. Соның барлығынан өтіп келіп, тілімізді, ділімізді, ұлттығымызды сақтап қалған қандай керемет деген халық бұл қазақ деген. Осының бәрі елдігіміздің бой тұмары, ел бірлігін қасиет тұта білгеніміздің арқасы. Байлық та, бақыт та, бірлікте.